bake mer gutt Wäffelcher. An hei d'Rezept fir ongeféier 30 Stéck. 250 Gramm Botter, 250 Gramm Zocker, 250 Gramm Miel a 6 Eeër an e bësse Salz. En hallwe Pak Vanillzocker oder eng Messerspëtzt pur Vanill-Bourbon-Polver. Besser ass et awer dat duebelt u Quantitéit ze huelen, da ginn et der méi, sou eng 60 Stéck. An dir braucht dofir speziell Wäffelcherseisen, am beschten zwee, dat geet da méi séier. Mir fänken dann un, fir d'éischt dann emol d'Botter mam Zocker schaumeg réieren, Vanillzocker oder Bourbon-Vanillpolver derbäischëdden. D'Eeër opmaachen an den Dueder bei den Deeg schëdden a gutt mixen. Dat Wäisst vun den Eeër herno separat zu Schnéi klappen a lues drënner hiewen. Elo nach d'Miel derbäi schëdden a mixen. D'Eewäiss gëtt zu festem Schnéi geschloen. An elo gëtt de Schnéi lues ënnert den Deeg gehuewen. An elo hu mer e geschmeidegen Deeg fir ze baken. An elo eng gutt hallef Stonn roue loossen. Mir hunn eis Wäffelcherseise prett do stoen a mir stellen se op eng héich Temperatur an. Da maache mir ongeféier een Zoppeläffel Deeg an d'Wäffelcherseisen. A mir baken ongeféier e puer Minutten. D'Wäffelchen eraushuelen an zu engem Cornet rullen, entweder per Hand oder per Form, do huet jidderee seng eege Method. D'Wäffelcher op enger Hiertchen gutt ofkille loossen an herno an enger blechener Këscht lageren. Et gi vill Variatiounen, et kann een och nach aner Saachen an d'Wäffelcher maachen, zum Beispill Rum oder Gewürzer. Dat hei ass elo eng einfach Method gewiescht. Ech wënschen iech op alle Fall e gudden Appetit.